agus téimse go dtí abramis tanglan poncaí nó an folklór béarla Gaeilge, ach nuair a eicem focail sa folklór in éon cheandas na folklórí go minic déanam cras tagart. Mar ní mailam ghlacha leis an géadachal le eicem agus fiacham na focail éagsúla eile a bhhuineann leis an ábhar céanna. Aber uaireanta bím sé scríomh leabhar bhéarsaíochta nó drámaí bhéarsaíochta de fáistí. Agus go minic bím sé géirí techt ar rím nó techt ar ocail abramis gúileann focail deas ráite gom. Agus nachhfuil mé géirí an focail sin a úsáid rís. Fiacham sa folklór Gaeilge béarla ar an focail deas. Agus fiacham ar na leganacha eile den focail nó na focail chóchéalacha eile. Agus an sin brenim orthú sin sa folklór béarla Gaeilge. Agus uaireanta tagam ar ocail umlán difriúil. Agus beidir go mhainting úsáid as sin.